lokal. Gapo iti mapaspasama kapanagato ti presyo ti petrolyo, kuryente, plete kenda dumapay ket sayang ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ti paragibunong ti fuel subsidy para kadagiti mangalap nga apektado iti daytoy. Ilawlawag ni Miss Diana Rose Bautista, Municipal Agriculturist iti ili ti Pasukin at Talo Coastal Barangays tinibunungan ti card fuel subsidy. That is circuit that fuel subsidy distribution iti BIFAR, sir. Bale ada iti 65 tayong recipient. Fisher folk da amin no pa, sir. Hindi lang barangay Davi. Sir, bale talo nga barangay dito ada iti taga Dilabo Davi Lacan Carwan dito, sir. Kulang ti representative ti BIFAR ada ito imbunong dagat agbalor ti 3,000 pesos ang mabalin nga isa kada no kasta amawan na ti gasolina apagkalap imbatad ti opisyal ti BIFAR asan da mabalin nga i-convert into cash daytoy as subsidy gapota na kay palaunan iti card. Ito pong 65 po na naibigay po ngayon dito sa munisipyo ng Pasukin ay initial lamang po ito. At meron pa pong mga susunod pa po na ibibigay po natin sa ating mga mangingisda, hindi lamang po dito sa Pasukin, kundi lahat po ng coastal municipality po dito sa Ilocos Norte. Meron po tayong 9 na coastal municipalities dito sa Ilocos Norte at 1,895 po dito ay siyang registrado pong ang kanilang mga bangka base po sa datos po natin dito po sa ating boat hour registration. Kabayatan na nagyaman iti may sa karagiti mangalap ang nakaawat iti daytoy kunana anarigat iti agkalap ngem isakripisyo na latan iti amin tapno agbiag ti pamilya na. Agkapuman bulsam sir. Kaya tayo pa, sir. One sir. Padalagat di pa niya ako makasakit. Talata. Inayon ti BIFAR ada ito iti initial pa ilang atulong manipod iti gobyerno nasyonal. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak IFM.